Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirbazlık yapacağız Didem'le. Şimdi arkadaşlar Didem'in biberonu yok edeceğim. Hokus pokus. Arkadaşlar bakın kaybettik biberonu. Şaşırdın mı Didem? Hı. Nerede peki biberon? Babanın arkasında. Ya hayır ya. Şimdi biberonu geri getiriyoruz arkadaşlar. Hokus pokus. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberon geri geldi. Diloş da çok mutlu oldu. Arkadaşlar şimdi ikinci sihirbazlığımıza geçeceğiz. Bu daha güzel bir sihirbazlık olacak arkadaşlar. Şimdi Didem'i yok edeceğim arkadaşlar. Hokus pokus. Ah, arkadaşlar bizim kedimiz oldu. Anam Diloş nereye gitti? Didem? Didem kediye mi dönüştü yoksa Didem? Allah Allah. Didem kediye dönüştü. Nasıl gelecek ki Diloş geri? Bilmem. Ya gelmezse? Dur koy bakalım tekrardan yap bakalım. Geç. Dur orada. Hokus pokus. Arkadaşlar şimdi Didem yine geldi. Miyav yap bakalım. Miyav yap. Yav. Sen kedi mi oldun? Seni kim kedi yaptı? Abdemimin. Hangi abla? Bu. Seni kedi mi yaptı o? Hı. Allah Allah. Arkadaşlar bugünkü sihirbazlığımız bu kadar. Arkadaşlar bir de biz bir tane kedi sahibi olduk. Bu kediyi gönderemedik arkadaşlar böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Diloş. Bay bay.